Azul fell-ak a gma. Azul fell-ak. Ansuf yis-k. Tanemmirt, ansuf yis-wen a kunwi. Sakk ad aɣ-d-tawiḍ kra isefra ad ilin di lxaṭer n widak akk i d aɣ-iḥemmlen. Aql-aɣ dagi deg salon de coiffure Anezhu. Alors, yid-wen Muḥemmed Neccaf, ttaruɣ akka cwiya n tmedyazt, sqerdiceɣ cwiya, ttruḥeɣ même ar tfaskiwin un peu partout. Donc, Muḥemmed Neccaf, mmi-s n taddart n At Welḥaǧ, dagi n At Rgan. D acu sɛiɣ si Bwira, zedɣeɣ di Bwira. Allah ibarek, lɛeslama-inek. Asefru, Allah iselmek, ansuf yis-wen ad kunwi. Donc, sɛiɣ yiwen usefru, bɣiɣ ad nqeṣṣer. Yiwen, isem-is Aqelwac n Semmac, asmi d-nulfa uqelwac-nni yettẓeyyin. Teslam yes. Anɛam. Donc, uriɣ fell-as yiwen, d win ad nawi xir, ay. Ana, xaṭer mačči n taḍsa, fkan-as kan udem medden, taḍsa, nekk xedmeɣ un constat n wayen i yeḍran. Nnan-d aqelwac-agi yetteẓẓig, donc ayefki-nni yettdawi, ruḥen akk medden ar din ad dawin. Alors, nnan innulfa-d uqelwac, win itteẓẓgen ayefki. Yerna seg-s akkin ulac, yal lehlak la t-ittdawi, dɣa hemlen-d yakk leɛrac, kul wa d lehlak i d-yewwi. Ṭṭfen-d abrid ɣer Semmac, lefjer i d-bdan tikli, kra yusa-d si Lḥerrac, wiyaḍ usan-d si Micli, ɣas ma wwḍen-d meqbel 12, din ad rjun aḥuli. Aḥuli mazal yeɛya, aṭas i yexdem iḍelli. Bab-is akka i ɣ-d-yenna, nekni nedda di lebɣi, ad neṣber, terra tmara, yak d ddwa i nettnadi. Tanemmirt-ik. Ddwa d ayen isehlen. Ddwa d ayen isehlen, tiqit uyefki deg ufenǧal. Mi t-yeswa win ihelken, lehlak-is ur t-mazal. Ma d win mu kkawen ifadden, s wass-is ad yettazzal. Tamacahut-iw tekfa, yal yiwen yufa lebɣi-s. Bab n uxxam yestenfeɛ, deg uqelwac yečča aɣrum-is. Amuḍin inuda f ccfa, meɛdur ijerreb zzher-is. A wi d-wwiɣ di teqsiṭ, ttxil-wat surfet-iyi. Wamma win mu hedreɣ ɣer tiṭ, yebɣa yes-s ad iwali. Nebɣa kan ad neḍs cwiṭ, tiyita deg-wen ur telli. Yeɛfu Rebbi, yeɛfu lwaldin-ik. Yeɛfu Rebbi.